Режиссер Фәрзәнә Утарбаева нигеҙ ҡыҫҡа метражлы фильмы Сыуаштан Республикаһында уҙған 22-нсе халыҡара кинофестивалендә тамашасы һөйөүе номинацияһында еңеү яуланы. Был иртәлә ижадсы тәьҫораттарыма уртаҡлашырға әҙер. Хәйерле иртә, Фәрзәнә. Һаумыһығыҙ. Хәйерле иртә, күребеҙгә шатбыҙ һәм дә ихлас күңелдән ошо 22-нсе түгел, 17-нсе халыҡара кинофестиваль, шулай бит? Әйе. Шунда ҙур еңеү ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ һәм эш тамам дип ҡыуанаһығыҙмы, әллә ошо фестивалгә ҡатнашып уҙғанмы? Эш тамам дип тә ҡыуанам, фестивалдә ҡатнашыуыма, еңеүемә лә ҡыуанам. Аллаға шөкөр, премьераларҙа үтеп китте бит инде. Өфө ҡалаһында, Мараҡта, Сибайҙа, шуға ла ҡыуанам. Һәм был фестивалгә нисек саҡырыу алдығыҙ? Нисек үтте фестиваль? Фестивалгә алдан заявка ебәрер кәрәк. Был халыҡара фестиваль булғас, бөтә ер шарынан тигәндәй төрлө заявкалар килә, ҡыҫҡа метражлы фильмдар, полнометражный фильмдар. Һәм шул фильмдар араһынан номинация этнического и регионального кино бар, һәм основной полнометражный конкурс бар инде. Беҙ этнический фильмдар номинацияһында ҡатнаштыҡ. Онда 25 фильм булды. Шул 25 фильм араһынан, һәр бер фильм башында һәр бер ингән тамашасыға купон бирҙеләр. Улар һәр бер сыҡҡан фильмдан оценка ҡуйып тапшырҙылар инде. Һәм ошо Кемдеке күберәк йыйыла? Кемдеке иң высокий, иң Иң күп мәрәйҙәр. Мәрәйҙәр. Һәм шул номинациялы еңә инде. Һәм ошо 25 милли фильм араһында нигеҙҙе тамашасылар яраттылар. Ошо 25 кешеле фильмдар араһында кемдәр, ҡайһы республикалар ҡатнашты? Индиянан фильм булды, РТВ республикаһынан, Хакасия, Мариэл, Армения, Таджикистан, Рәсәй төбәктәренән фильмдар булды. Һәм был һеҙҙең 3-нсе фильмығыҙ, беҙ белеүебеҙсә. Нигеҙ фильмы, нимә һәмән үҙенсәлекле нимә тураһында? Нигеҙ фильмы ул социаль темаға драма. Шул уҡ 3 фильмымда ла ата-әсәләр, балалар һәм атайҙар проблемаһы күтәрелә. Уларҙың мөнәсәбәттәре. Әлеге ваҡытта бигерәк тә. Һәм мына тыуған илгә, именно нигеҙҙә тыуған илгә мөхәббәт, шулай патриотик фильм. Инде үҙеңдең нигеҙеңде онотмаҫҡа, ташлап китмәҫкә, тамырҙарыңды онотмаҫҡа, шундай мысль ята. Һәм шундай фекер һалынған был фильмда. Һәм дә инде 25 фильмдар араһында һеҙҙә һайлағас, моғайын да уларҙан да төрлө фекерҙәр ишеткәнһегеҙҙер, башҡа ошо ТВ республикалары һеҙгә ниндәйерәк фекерҙә булдылар? Нимәләр әйттеләр? Фильмды оҡшаттылар, әлбиттә, һәм Риф Галеевич Сайфуллин төп ролдә, Башҡортостандың халыҡ артисы, Рәсәй Федерацияның атҡаҙанған артисы Рәсил Сынбулатов, Стәрлетамаҡ театры актеры, именно актерҙарҙың уйнауын бик оҡшаттылар. Шуны баһаланылар. Беҙҙең фильмда ҡош бар бит инде, яраланған ҡош ине, яңыраҡ Умараҡҡа премьерала Ирина Котова орнитолог килгәйне, ул әйтә, ҡош осоп китте, инде беҙҙе ҡыуандырҙы, ә съемка ваҡытында ул яраланған осмай ине. Шул ҡошто оҡшаттылар. Шулай йылы күңелгә ятҡан фильм тип. Ошондағы ҡатнашыусыларҙың улар ниндәйерәк юҫлыҡта эшләйҙәр? Улар нимә тураһында төшөргән? Социальный темаға бик күп фильмдар. Беҙ этнический кино номинацияһында булғас, именно этник темаға фильмдар бик күп булды. Һәм именно беҙҙең башҡорт традициялары менән оҡшаш фильмда, икенсе милләттәрҙең дә фильмда оҡшаш традициялар күп осраны инде. Миңә ҡарауы бик ҡыҙыҡ булды һәм некоторые фильмдарҙы мин субтитрһыҙҙа аңлай инем. Һеҙгә үҙегеҙгә ҡайһы халыҡтың фильмы оҡшаны? Миңә беҙ Индиянан килгән режиссер Анипура исеме, уның тулы исеме, шуның менән бик тә дуҫлаштыҡ. Уның фильмы социаль темаға төшөрөлгән. Ирҙәре мәрхүм булһа, бәләкәй генә ҡыҙҙар, әгәр ҙә етем ҡалалар икән, улар ғүмер буйы кәүгә артаман сығырға ярамай икән, шулай аҡсар кейеп ғүмерен үткәрәләр инде. Һәм ул шул социальный темаға хатын-ҡыҙҙар тураһында фильм төшөргән, миңә шул фильм бик төтәрәндәрҙе йөрәккә үтте инде. Ысаты бик ауыр темалар. Һәм дә ошо үҙебеҙҙең нигеҙгә ҡайтып, әлегенә күреп торабыҙ, актерҙар үҙҙәренең ролдәренә китеп ысынмағанын уйнайҙар. Кемдәр улар һәм кемдәр тип уларҙың төп ролдәре ниндәйерәк булды? Ниндәй персонаждар бар? Геройҙар.
Рифғали улы Сайфуллин, ол мына ауылда, оның образы, ошо ауылда бүтүп барган белекей ауылда қалған яңғыд бабай. Әлі хаманда келесекке ашанып, ошо ауыл күрлейсек әлі теп яшеген яңғыд бабайдыр. Әйе, мына күрше емірлі бүткән өйдәрдің барып забырдарын юнәлтә, шайтып, ауылды рәтләй, қарай, үз тормышын күреп, үзенең бәлекей дөньяһында яшәйенде. Һәм бер көн уға улы қаланан келіп етті. Атай, мен үзем менән алып китәм дейінді қалаға. Ал улының үзенең драмаһы, оның үзенең обстоятельства атаһын алып китер өсөн. Угала еңелдән түгел. Мына шуның турында фильм инде. Һәм дә инде өләсәләрдән ишеткәнем бар, тамырдан тартып алмагыз мине. Мин шунда яшәйм, шунда калам дигәндәр. Фильм кайда төшерелде? Фильмды без көзгөһөн октябрь айында Күгәрсен районының Түләбай авылында төшердек. Азат Аятқулов үзенең ата йортын мына безгә беріп тұрды. Біз 5 күн бойы онда фильм түсірдік. Әміна Марақта премьера болғайны 1 июнь. Ошы негіз постеры фонында, шул негізді өткен 5 бала, олата енейдер, тұрып біргелешіп фото түштілер, рахмет еттілер. Біздің өйді негізді шылайтып фильмда түсіріп. Исламда бір истәлік, олардың кайлағы өсін шында истәлік болды. Әйткәндә, Башкортостан халқы фильмда нисек каршы алды? Йылы қаршы алдылар. Фильм көптәренә бик оҡшаны, күңелдәренә үтте инде. Сөнки һәр кемдең олатаһы, өләсәһе, шулай яңғыҙ ауылда ҡалған, кемдер күсереп алып китәм тип тә маташып ҡарагандар. Тамашасыларға яҡын тема. Һәм дә был фильмды беҙ хәҙер бик ҡыҙыҡһындырҙығы тамашасыларҙа ҡайҙа барып ҡарарға икән, интернет-селтәрендә бушлай ҡарап булыр микән тибесләргә инде яуабығыҙ нимә булыр? Бик актуальный һорау. Ябыҡ премьера Өфөлә үткән ине. Шунан беҙ мына Чебоксарла премьера үтте. Моракта 1 июнь премьера үтте. Һәм 9 июнь беҙ Сибайҙа күрһәттек, сөнки ул минең туған яғым. Һәм Алла бирһә, тағы ла Өфөлә уже бөтә фильмды күрергә теләүселәр өсөн тағы показ буласаҡ. Һәм тағы 1 август айында Сибайҙа. Сөнки Сибайҙа тулы зал булды. Һәм тағы ла күрергә теләүселәр бик күп. Шуға Сибайҙа уйлайбыҙ. Һәм дә инде Өфөлә булғанда уҡ ниндәйҙер мәғлүмәт булһа, беҙ ҙә һеҙҙе таныштырып барыбыҙ. Шулай һеҙҙең дә социаль селтәрҙәрҙә барыһы яҙғанын беҙ беләбеҙ. Һәм шулай был грант ярҙамында эшләнгән проекты әйбет. Һәм ошо ярҙам һеҙгә һеҙҙең кеүек таланттарға ярҙамы ҙурмы? Әлбиттә, ярҙамы ҙур. Был фильмды беҙ Росмолодежь гранты федераль программаһына төшөрҙөк. Әмир Абдразаков исемендәге Башҡортостан киностудияһы ярҙамында һәм шәхси эшҡыуар Утарбаев Илнур Марван улы ярҙамында төшөрҙөк. Әлбиттә, ошо гранттарҙың ярҙамы ҙур. Һәм дә Башҡортостан Республикаһының башлығы Рази Хабиров мына хәҙер йыл һайын башҡорт фильмына 50 миллион грант тағы ла бирәсәктәр бит инде. Шул гранттарда ҡатнашыр кәрәк. Тимәк, был мәғлүмәтте ишеткәс тә, хәҙер тәжрибә бар, 3-һен төшөрҙөк. Киләсәккә лә пландар яҙып ҡуйғанһығыҙҙыр, маҡсаттар барҙыр. Әлбиттә, һәм ниндәйерәк сер булмаһы? Әлбиттә, киләсәктә полнометражный фильмдар күсергә. Һәм кинофестивалдәрҙә шул ҡатнашырға инде. Әммә һеҙҙең һорау, фильм интернет селтәрендә буламы тиегеҙ? Фильм сыҡҡандан һуң ул 2 йыл кинофестивальдар буйлап йөрөй. Әгәр дә 3-4 йыл китһә, ул уже кинофестивальдар алмай. Шуға 2 йыл буйы ул кинофестивальдар буйлап ҡатнаша, йөрөй, күрһәтелә. Һәм 2 йылдан һуң ғына интернет селтәренә һалырға була. Әгәр дә ул интернет селтәрендә булһа, уны фестивальға алмайҙар. Кәңәштәр инде булыр йәш таланттарға? Әлбиттә, үҙегеҙгә ышанырға, алға, тик алға. Әгәр дә маҡсатығыҙға тоғро икәнһегеҙ, тик алға барасаҡ. Маҡсатҡа ирешеп, фестивальдә ҡатнашып, беҙҙең студияла күрешергә насип булһын, хөрмәтле достар. Кәңәштәрегеҙҙе ҡабул итербеҙ. Фәрзәнә, беҙ тағын бер дә күңелдән был номинацияла еңеүегеҙ менән ҡотлайбыҙ һәм тағы ла алда һеҙҙең фильмдарығыҙҙы көтөп ҡалабыҙ.